lagi nih bajai lu nih. Nyari duit brengsek lu. Nah, rambutnya ditarik begitu. Makanya bayar dong, bayar. Gue capek banget ini. Ya, sabar, nyari makan sabar dong. Jangan pakai tundak pinggang begitu kayak teko lu. Bayar, bro. Pok. Apa? Dang. Ada apa sih repot amat? Lah, Mali? Si Mali jeritan aja. Lah, gundam dah lagi ya. Mau main apa? Buana ya? Bo. Ya. Dang. Ya biar berkesan ya, ya. Saya mesen kalau encang di rumah saya nggak narik, jangan suka banyak mandi luar. Emang kenapa, Li? Nanti ayam pada bunyi krek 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 song di rumah. Ambo Tenggara. Dang, Bo, Dang. Ya. Hati-hati. Hati-hati, Mali. Iya. Emang lu bisa naik narik bajai? Emang apa? Lah kan lu baru jadi ansip coba ansip. Masa kan lu bisa naik bajai? Gua khawatir nih gak ada bapaknya. Jangan takut. Saya kan bekas komandan ansip. Siapa yang berani nangkep saya? Oh, lagu lu. Kayaknya ribet banget rumahnya ya. Kurang ajar, mati ayam gua, mati ayam, mati ayam lo. Tuh kan gua lagi disalahin dah. Ada belum dari bang. Ayam mati gua dimarah-marahin. Ayam mati sekabur separoh, bagaimana sih lo? Dapat belum tentu ayam gua udah mati. Nah, ganti, lu ganti dah ayam gua. Yakin aja suruh narik bajai. Ayo pakai otak sendiri gua kerjain yang benar kali. Sorry, salah masuk gigi. Sorry. Sekarang gimana tuh? Udah ganti ayam gua, ganti. Udah, tak bulan lain saya ganti. Ngomel terus, Ngomel, ngomel. Kenapa tuh dia? Tapi belum bikin ayam udah kabur. Udah mati. Ya, nah. Dek. Ya, Mak. Ngapa? Ngapa ini? Mesinnya mati, Mak. Masih jauh rumah gua ini, belum nyampe. Iya, mesinnya mati, sabar dulu. Mesinnya mati? Mogok emang? Oper gigi dong. Giginya di sini bagaimana ngopernya? Kagak bisa bawa bajai lo. Tarik bajai. Bajai kayak gini dibawa-bawa. Mana bentak ini baunya, udah bau-bauan ini bajai lo. Keren lu ah. Buruan gua mau masak ini, gua mau masak nih. Sabar ngapa? Gua mau selamatan, mau sedekah di rumah ini anak gua. Lah udah nungguin. Bodo amat. Ngapain kek? Buruan dah, ilaha illallah. Lu lelaki apa bukan sih? Dah, ilah ngedadanin dah. Sabar, ngap. Mesinnya di mana sih lagi dah? Lu ngapain di situ? Goblok banget nih suka bajai nih. Knalpotnya dong, no. Knalpotnya kali rusak. Kabelnya nggak ada. Mesinnya di mana habis sih gua gak. Buruan ini gua ayam mau disiangin ini, udah sore, udah siang. Bakar aja di situ. Bakar lah, gua ditungguin anak gua. Lu naik yang lain aja dah. Bukan buruan. Hai lah, bajai kayak ginian gua bawa lu. Goblok lu, lelaki apa lu? Lelaki tolol banget lu. Kagak punya pikiran lu, narik bajai lu. Goblok, gigi aja dipanjangin. Ya, gua mau pulang. Rumah gua masih jauh, gua ditinggalin sini lu. Bacet lu kayak ikan goreng. Cakep juga bajai gua, mbak muka lu. Cakepan gigi lu. Mesinnya di mana? Kan kata gua juga gua nggak mau narik bajai, sudah narik bajai. Kalau udah begini bagaimana? Duitnya ini mana tadi? Bayarannya nih. Apa lu kata? Bayaran. Pura-pura pikun lu. Tuh bayaran lu, enak aja lu. Rumah gua masih jauh. Rumah gua masih jauh, ditaruh di sini gua. Gua mau pulang. Enak aja lu minta bayaran lu. Ntar, kalau bajai gue hidup, gue tubruk lo. Apes gue sih narik bajai. Baru nemuin gue narik bajai digebrukin sama kangkung. Ampun, ampun. Capek banget dah. Woi. Pelan-pelan kaca gua pecah nih. Ya bayar tapi nya. Udah nyiksa gua lo dari Bogor suruh narik mari. Ngapa lu mau? Lah, udah tahu baju jelek bawa narik. Biar jelek kalau nabrak lu mati nih. Barang aja ngomong lu. Eh bayar, bayar, bayar. Lu kan kuli. Lah, lain gua mah tukang ojek, lu yang kuli. Nah, teori. Jelek. Muka segala pakai orang, pakai rambu. Ini apa ini? Gregetan apa? Well, jadi tarik aja sakit lu. Ini gua. Gua bawa pulang lagi nih ojek. Bajai lu nih. Nyari itu Gua bawa lagi. brengsek lu. Nah, rambut jadi tarik begitu. Makanya bayar dong, bayar. Gua capek banget ini. Ya, sabar nyari makan sabar dong, jangan pakai tulang pinggang begitu kayak teko lu. Bayar, bro. Pok, Apa? dang. Ada apa sih repot amat? Ah, Lah, Mali? Si Mali jeritan aja. Itu. Lah. Gundam dah lagi ya. Mau main apaan lu, Leh? Main lenong. Lu siapa lu nih? Lah muka pada busut begitu apa-apaan ini Mali? Nah, Dadah, duit 20, duit 20 kok. Ini bayarnya 20.000 nih, gua udah capek Dulu banget. dong ditanya dong duitnya buat apaan duitnya? Nah, ini bajai jelek, lo narik. Emang apa itu bajai? Mogok. Nih lihat nih muka nih. Lah makanya gua gundam sama muka lu, gua duit dari mana boleh? Kan gua juga duit ngarepin dari lu, tukang sayur noh. Lu tiga balik mari marah, minta duit sayuran. Dang, dang. Kredit juga belum bayar, Kredit datang-datang minta belum bayar. duit. Ya lu lu kalau mau bertengkar jangan di depan gua ngapa? Lah gua bayar aja dulu gua pergi. Sabar Aduh. ngapa sih lu ngati ngapa? Gua bawa lagi nih, bajai. Duit utang lu bayarannya. Ini siapa lu sih? Bapak lu ya? Cang gua. Mancang. Berapa duit sih bayarannya dari Bogor kemarin? Narik? 20.000. 20.000. Mahal amat. Lu kagak mau bayar nih, kagak mau bayar. Gua tarik lagi nih. Ini ada bakal bayar kredit, ntar gua pergi mana nih bayar kredit ini? Pakai aja dulu, pakai aja dah dulu deh. Nih, gantiin ntar tanggung jawab tukang kredit nih. Nih, Ya, kalau begitu kan enak gua. Asal lu tahu aja. Apa? Gua bisa tobat hari Kemarin ya tobat. Lagi baju jelek ditarik-tarik. Ya, pergi, pergi, Motor lu. pergi, jalan. Udah, Mali, udah. Sombong mentang-mentang motor cakep lu. Udah, Mali, udah, Ini udah. minggir dulu, gua mau jalan. Ah, Capek banget dari Bogor suruh narikin mana baju jelek banget sama kayak Udah orang. bayar, gua bohong dulu lagi. Ini minggir dulu dong. Wah, gila lo. Mali, Hai. apa-apaan emang lu Mali? Itu kan susah banget. Udah jangan ngotot aja, Mali. Lah, emang lu lagu apa sih? Hei, waduh banyak banget bajai. Ini Pak RT si Mali lihat mukanya tuh, udah pada bungsut begitu. Bajai udah ada Lagi, Bang. tiga sini. Tiga. Cuma satu, Pak RT. Gua kira muka bajai. Ini si Mali lihat bayangin aja kita punya duit selembar-lembarnya Pak RT, bakat bayar utang kredit. Dipinta bakat bayar bajai, ojek. Apa bakal nafsu kita sama dia? Pada Bener, ngapain Pak nih? RT. Pada mau ngobrolin apa nih? Saya lagi ngobrol Pak RT, bilangin si Mali. Punya duit selembar-lembarnya bakat bayar utang kredit. Dipinta bakat bayar ojek. Dari Bogor ini bajai. Si Mali, Iya. ngapain nih emangnya? Ah, layan deh, aku nggak nyanggup sama dia ini. Selama saya berhenti jadi ansip kan saya narik bajai, suruh mamang saya. Iya, Pak RT, emang saya yang suruh. Tapi kata mamang lo, Kata saya, mamang saya sih nyuruh, saya yang narik. Nggak tahu bajainya mogok mulu. besok pagi lo ke kantor ya. Iya, Pak RT. Makasih, Pak RT. Ya, ya Pak ya. Kan? Iya, Kalau dia- iya, Pak RT. Kalau dia Terima kasih, lupa Pak RT. nih, pagi-pagi bangunin. Iya. Lo kantor. Masuk kantor lagi. Iya, lo kantor. Iya, jadi hansip lagi kan? Mendingan dia jadi ansip lagi dah. Dah, iya jadi hansip lagi. Ah. Lagi mau pemilu namanya ya nggak biar semangat. Iya, Pak RT, makasih Pak RT. Ya. Ya, makasih ya. Ya. Iya, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa diam aja? Salam. Katanya orang Islam diam aja. Ah, Pak RT bener gemul kupingnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung tuh. Tuh, apa tuh? Pak RT masih bijaksana diterima. Coba kalau kagak. Iya ya Lia. Bagaimana ya?